Aduh, sisian-sisian ibu para sampun. Nyai lo sisian-sisian Ratu Raja Konyang. Mangké kita pepareng lawan sira ibu. Aminta kawisésan aning sétra bebajangan. Centokan-centokan wasésan ring sétra bebajangan lo. Lamakana sida ipun tu hangrekaken swanegara Kadiri. Ori kadiang apa sira wareg sadar warahakena lawan sira. Kénkén Nyai, ngiringan tan ngiringan patur-matur Nyai lo. Yan samangkana dadia tekargita sira ipun tekargita. Yan samangkana ngadeg-ngadeg sira. Tut puri lampah sira ipun te. Ngapa Nyai lo, bangun-bangun Nyai lo, ngiring-ngiring bangun ring sira. Bangun-bangun Nyai lo. Mari warung. Ya, Ratu. Mangké kita mak dohani sira. Mari warung. Mangké tungalaken ajaran. Ayu sabda hidup. Mangké ipun ja miprayahaken tuan pranawan. Lamakana kita mudatis mangku. Makanya. Aduh. Mapan kita sampun anyuti nika gawe padukuran lawan sira. Mangké kita pepareng lawan-lawan sisian-sisian ibu bersama. Aminta wara nugraha maring sétra bebajangan. Amakana sida ipun tu arep jagat. Yan samangkana sisian ibu prasama. Angadeg, angadeg. Angadeg sisian ibu prasama. Sisian, sisian ibu para sama kita. Mapan sampun prapta aning sétra bebajangan. Mangké réhakena kawisésan. Ungalaken anyananta. Mangké sira ipun tu anguncaraken durga asta. Mangkana. Angadeg, angadeg, sisian ibu para.